Di ay ating may sangawing na samsamin hasmin kas nasabong nga pagkukurad iti bulan ti Abriel di ay ati may sangalakay aglalo no agkabaw napait nga makasubkar baybay ang taubing lilo agsapol lakatay balo nga kalpat para tauban mo yenday tatupon mo baybay ang nga panunuten ti ayati may sangawbing aglalo no adama kinaiwanan aglalo